CBSE board ni ojamarok board exam o Kokborok subject no Roman script bai swinani bagwi gosimung rwya hwnkhe TBSE board bo gosimungni notice rwglak hwnwi swrang salo haino hai o koktwma sawi khwna rwkha TBSE board ni chairman Doctor Dhananjay Gon Chaudhary. Phainai board exam o Kokborok subject no Roman script bai swijaknani sanmungo salbrumno TBSE board office bwskango khorang tisalaijak hasteni joto rwngswrwngnairok. Abo bai laithanai 5 February salo phainai 10 February ni bisingono kaisa notice ni bisingtwi Kokborok subject no Roman script bai swijaknani gosimung rwjaknai hwnwi sawi khwna rwmani TBSE board ni chairman Doctor Dhananjay Gon Chaudhary. Phiyaba CBSE board ni ojamarok board exam o Kokborok subject no Roman script bai swinani bagwi gosimung rwya hwnkhe TBSE board bo gosimungni notice rwglak hwnwi swrang salo haino hai o koktwma sawi khwna rwkha TBSE board ni chairman Doctor Dhananjay Gon Chaudhary. গতকাল কিছু প্রেস মিডিয়াতে আমার কিছু বক্তব্য প্রকাশিত হয়েছে। এ ব্যাপারে আমি কিছু ক্ল্যারিফিকেশন দিতে চাই। আমি যা বলতে চেয়েছি তা হচ্ছে, ককবরক ভাষার লিপির ব্যাপারে school education department থেকে সিবিএসইতে চিঠি দেওয়া হয়েছে। আর যতটুকু আমি খবর নিয়ে জানতে পেরেছি, সিবিএসই থেকে এখনও অবধি কোনো সিদ্ধান্ত আসেনি। ঠিক এই অবস্থাতে ত্রিপুরা মধ্যশিক্ষা পর্ষদের সিদ্ধান্ত নেওয়ার কোনো অবস্থা নেই, কোনো ক্ষমতাই নেই। কাজেই যতক্ষণ না পর্যন্ত সিবিএসই থেকে কোনো সিদ্ধান্ত না আসে, ততক্ষণ পর্যন্ত ত্রিপুরা মধ্যশিক্ষা পর্ষদে প্রথম থেকে যে ব্যবস্থা চালু আছে, সেটাই চালু থাকবে। Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.